بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي نجى موسى من كيد فرعون، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نحمده ونستعينه، وصلى الله على محمد وعلى آل محمد وسلم، وما بعد، watukufu. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آل محمد وسلم، وما بعد، watukufu. Wezi watukufu wananyasi, rihomo wonana, wakati homo ndjia en ligne, amina makati mendji ndjandjia en ligne, ha ndrongoo nafsi ya zahangu. Baishe ngapvo miujuza zindji zidjiriyo, sha ntsundjia en ligne. Wakati Mtrume Muhammad swallallahu alayhi wa sallam yanikiwa wo utrume, Mnyezi Mngu hamuamrisha yende harumwa ye hijra. Hauka haka handza yamvukishe. Mnyezi Mngu haka handza yavukishe Mtrume Muhammad swallallahu alayhi wa sallam, hamuamrisha wakati makafiri wamtsahao wamuwe, hamuamrisha yende harumwa ye hijra ili yende yavumwe. Mnyezi Mngu yadjuwa humwereya ye mikataba. Mnyezi Mngu yaka handza yaumbe ye hedji, yarudi yavukishe ye mtrume uwo, Mnyezi Mngu hamuamrisha yende harumwa ye hijra. Mtrume hende harumwa ye hijra. Baada mtrume hende harumwa ye hijra, ili yende yabwandaye, yanikiwa ze nvuyu, yanikiwa wo unono. Ha ndrongoo zindji ikao zirigabili, ha makatiba ya siasa, ridjiriwa ni makafa mendji, rirenge recul oharumwa ye réseaux sociaux. Amina mezi mili wa nusu ndjandjia harumwa ye réseaux sociaux ha mashakili, na utawa na hwepveya mbapvi, ili nivumwe mbapvi. Ha zitrendwa zindji ikao tsika handza nipvitiziwa zo, tsirekwile mbapvi oharumwa ye réseaux sociaux. Baada zadjiri mezi mili wa nusu ntsundjia harumwa ye réseaux sociaux. Ngapvo inyama sha Mbeni, shindjiao yapvo shifanya miujuza zindji sha ntsoda za ntsudjibu. Wala ntsina besoin ya udjibu, hauka ula tsine. Piri ya he réseau. Baada yapvo, ngundjio yapvo yefanya ndrongoo zindji ntsudjibu. Uka ntsina besoin ya udjibu. Yaani, owadjufumo wao manga wo upvatsiwa. Osiku wa djana haheya yapvo, tsimbiziwa na mdrumshe, osiku wa djana haheya yapvo, hanisa nkada ndro, ndami ne mdrumshe hangu. Arudi hanikaza délai la maudu mfumtsanu ika ndjadjibu, ara mdjo ona izo yadjofanya. Sha ndjaka handza nidjibu wala ntsumdjibu. Ye video nifanya wenu mana mfanyo video. Itsodjo dépenser dakika 30. Ye video nifanya wenu ngambeho message spécial. E message yo juste ndo mdjini nazaliwa, Mbeni Ngoma. Na baadhwi ya wanadamu ndjoka wavumbuwa pvanu. Waelewe ndrongoo yo. Sha kabla raha nidjapveha ye message, ngapvo ndrongoo nidjoka uzamba pvanu. Kaya mi tsi ndo djibu wadjufumo. Na. Baada yafanya video djana pvo masihu. Yanikaza ye rendez-vous. Yambe ika ndjadjibu pvanu ne mfumtsanu ya maudu. Amdjona izo yadjofanya. Mnyezi Mngu Ghafuru Rahim, adjaanlie mazimedji wangu pia wanipara. Wanamba ntsidjibu. Sha ntsina besoin de leçon de morale za mwanadamu. Zaye ndjamdjibu. Wala ntsudjibu, ntsumdjibu yeye. Amdjibu wandru wandru wadjina. Niwapveshe message ili wake maklero, wake madhwamana. Yaheze ndrongoo ndjoka uzamba pvanu. Baada yapvo, e video ifanywa djana pvo masihu hata lelo pvo tasi. Tsidunga na shemedji wangu vers midi. Shemedji wangu hadja handrenge. Ngasi Châtelet, ndami na mazimedji wangu waili, na mdrumshe mdzima wa shemedji wangu. Riheya Châtelet, pvo djuyo harumwa RER A, tsiwono mdru havuru shemedji wangu, Atwif Marshal. Mimi tsidunga ne mdrumshe wahe Atwif ravance, ngamwisho shemedji wangu Atwif ngurongowo. Tsendo ka uhatsu nrola ndola négociateur. Pvona undra ula ndola négociateur. Yeye nde yariwona, havuru Atwif wavura bavuni hauka hakamhara hakamira. Déjà. Kapvala edo fikiri ngufanyo wandru seri. Hawo pvo yaniwona havuru Atwif wavura bavuni. Ili ntsidjo mwona parce que hawono ngana avance. Pvangu pvona tsuwona Atwif tsikauha. Tsunrohe miye naye. Pvona una yaye maye naye tsi nyongo wanga mwendo. Pvona nyongo wanendawo. Atwif hamzingara. Pvahara mbiyo hasibo ntsi harenge train hata wahendza. Mzambo clair pvanu ile famille yahe wake madhwamana ya zidjo udjiri baada pvanu. Parce que ngapvo ndrongo zidjo udjiri ndziro baada pvanu. Na tsina upva nafasi. Il suffit ye famille yahe wadingo utawa na maneno waishiye ze ndrongo ndzandawa. Haswa ngapvo mdru spécial, Zuki watru uparo hadja hali wa Mwinyi, ngamupveshe message mbwa hadja hali wa Mwinyi niwambi. Uke dhwamana, uka hadja hali wa Mwinyi tsi uparisa, juzi harimwa train ye djumwa, ngasina djumwa mbili rakanizo pvanu tsi uparisa bwa hadja hali wa Mwinyi, ka usiku wa djumwa. Unimisa wawe. Wamba ye ngo nidjuwo tsamba wi ngamudjuwo. Pvaho hunambiya uka mi ndo la udingo urideya. Pvangu tsi udjibu bwa hadja hali wa Mwinyi, tsiwambiyo uka mi ndo la udingo udipva. Sha kudjaelewa. Halafu tsiwambiyo uka enda warongoze wahaho, mwambiye yafanye attention. Parce que tsina humiliya mradi mdzadze hangu ika tsina udipva bwa hadja hali wa Mwinyi. Alors, baada wadjitalamsi bwa hadja hali wa Mwinyi, na kudjafa ngawe na mo bwa hadja hali wa Mwinyi. Mwana mwana mshe waho hada mdzadze hangu nkado nane, bahe nkado ya nane. Hamba uka tsi ka mbendzo, ni nde mdzadze hahe, na mbaba hahe, no wanashe wahahe. Hauka ngani mprovoqué. Nkado nane bwa hadja hali wa Mwinyi. Waishiya wo udjadari ula. Udjoka wendo zingare mwana mwana mshe waho, undru solution. Solution ndapvi bwa hadja hali wa Mwinyi? Wola hadja Farantsa mumrengo dja hunu wa makartasi. Halafu ye mbaba ya mrengo dja hunu wa Mada Saidi, kana udjuwa hwenda ya mzihire, mana katso hami bwa hadja hali wa Mwinyi. Na wola tsi mwana hahe wa damu. Wola mwana hahe wa makartasi yapvo, Amada Saidi kana udjuwa ya mdungeni, ya mundeni bwa hadja hali wa Mwinyi. Ya wahi wo handuza ho bwa hadja hali wa Mwinyi. Ya mrendeni hindru, ya rengo wananyashe waho ya djena wo Ulaya. Ya riya wadungeni pvanu wadjo unyamadzi ya do ya pveya, no. Sha haba la mdzadze, bwa hadja hali wa Mwinyi. Halafu hunu manga, ika wandru ngwaona mdjufumo, wandru mwe interne, bwa hadja hali wa Mwinyi. Nganyina mdjufumo wo hanyu. Yo ya handani. Zabari ndri ni tamida ya tsohenda ya mwe interne ndo ngwende mdzadze hahe wa makartasi. Ngudjoka ngena mdjufumo. Ka tamida katswandza sankadiwa. Nende ya interne ye mdjufumo hahe ba ende ya dja naye Farantsa. Ya mwe interne bwa hadja hali wa Mwinyi. Kadja mwe interne. Prochainement bwa hadja hali wa Mwinyi ngamu promet. Ike mwana mwana mshe waho hatushe mdrumshe hangu. Havumbuwa le dzina lahe mdrumshe hangu tsena. Ndrongo mbili bwa hadja hali wa Mwinyi ili uke clair wishiye ze ndrongo niwambiyao. Mi tsi do teza nda mi nawe bwa hadja hali wa Mwinyi. Mi nde famille yaho. Kanyi do teza Mbeni mwamba nyi mwe pvera wo mdja Mbeni bwa hadja hali wa Mwinyi. Tsi ndo hamaka. Ishiya ndo bwa hadja hali wa Mwinyi. Amurépété pvanu hwambiye, baada hwamba mi nde dingo humde yani. Amurépété pvanu hwambiye bwa hadja hali wa Mwinyi. Prochainement ndjo urenga wewe. Nihwambiye ze vérité. Uka wende wa provoqué bwa hadja hali wa Mwinyi. Mana unikaza ndrabo. Tsi ya Mbeni, tsi ka Mbeni, tsi hula Mbeni, ndja paro pvambu sheo. Bwa hadja hali wa Mwinyi. Wananyashe wangu kwadja paro pva sheo. Bwa hadja hali wa Mwinyi. Pvatsi mwana muhama ka paro pva sheo. Ukayo tsi nde malezi yeo hatru. Imana we motro ola yafanya umalezi maida yaka uhanyunyika mna malezi bwa hadja hali wa Mwinyi. Nge nyina malezi kazidjadjo waswili pvanu. Il s'agit d'une affaire politique bwa hadja hali wa Mwinyi. Azali yarenge ntsi ya Komori. Wo tsi mo sandukuni bwa hadja hali wa Mwinyi. Wo mo mtsudje, ne Komori ila yatru sontsi piya. Ngiyo na besoin neni mwana mkomori ulo na akili bwa hadja hali wa Mwinyi. Halafu ye mbuzi yo hanyu bwa hadja hali wa Mwinyi. Ne malezi mayi yo hanyu. Nge nyina malezi mdjuwa nika ula malezi. Sha nyi kamna malezi bo Djaliwa Mwinyi. Mana ngwandzo uhime wambe ukati mdeyanyi. No, bo Djaliwa mwa wakati wesha mdzadze Aruzuna Twaibu. Yapvulwa ye hantsiwa, yapvulwa ye hantsiwa bo Djaliwa Mwinyi. Udjo ndra solution pvweka mida ende ya interne mdjufu mwa mlo naye, mwa mzayo handuza o. Shandro bo Djaliwa Mwinyi. Nge uhanyu nyina malezi bo Djaliwa Mwinyi. Nge uhanyu nyina adabu. Sha ri mhana nkankanka. Halafu ndo nambiyo ka ngasina damu ndzima bo Djaliwa Mwinyi. Tsina damu ndami na wanduzangu. S'il s'agit na mdzadze wangu bo Djaliwa Mwinyi ngamdjo ufa. Halafu ngamwambiyo. Prochainement bo Djaliwa Mwinyi. Kuna ubaki no puzi. Ngamudjuwire. Baada hwamba mi nde dingo udeya. Nde shiliya video ya djana. Mdrumshe wangu arende dje bo Djaliwa Mwinyi. Ngamudjuwire bo Djaliwa Mwinyi wana batanyi wo hanyu. Ndingo vero mdja mbeni. Cette fois-ci, c'est fini, bo Djaliwa Mwinyi. Non. Ila période inu période. Na mstop wana mafitsi. Ndambe mwana mshe wa utamida ende ya interne mdjufu mwa ya zalo hanyu. Mwanduza hao bo Djaliwa Mwinyi. Kakutswandza mdzadze waho apvulwa ye hantsiwa. Kakutswandza uvumbulwa. Kakutswandza o sanduku ni uvumbulwa bo Djaliwa Mwinyi. Kena ukiri wo hama kakutsorengwa hurendwa kanga. Nupve nafasi bo Djaliwa Mwinyi, ndapvo ndo ndo, wende ndo, ndapvo wafanya ndazindji na tsufanya wanduzangu. Rapvo wendzaho, bo Djaliwa Mwinyi. Ndafunge mdjufu mwa muhanyu. Yo message handani nihwera bo Djaliwa Mwinyi. Enga mi très sérieux. Shiambo bo Djaliwa Mwinyi. Je suis très sérieux. Je te le promets. Bo Djaliwa Mwinyi, hauka wende waliza ntsu, wanigabili, wanikaza ndrabo, na ukawisha mdzadze wangu ye sankani wa kudjarongowa. Kudjadjuse mindru wendo hatru wenda tangani. Bo Djaliwa Mwinyi. Apvo tsidjo ka calme. Nge pvuwo mdja mbeni wendo hatru wende tangani. Yaheze ndrongo mnara mumo hanyu, hauka ula tsi mwana silamu. Bo Djaliwa Mwinyi, tu le sais très bien. Uka ula tsi mwana silamu. Bo Djaliwa Mwinyi ngozidjuwo. Ke nse silamu akazwa ndrabo ula tsi mwana wa nse silamu. Bo Djaliwa Mwinyi, tu le sais, que tu veux ou pas. Bo Djaliwa Mwinyi. Udjoka udjuha wendo hatru. Wende tangani. Nge nga mina damu mi nawe. Shikudjende tangani. Kantsi yapvo fanya manywa nkudi bo Djaliwa Mwinyi. Kanga mwandru wa dingu pvira welele batanyo hanyu tsi ndami. Halafu ndo niwono amba mi ndo la udingo urideya. Rapvo wendzaho bo mkanani. Na mafitsi waho wao kwana upasa usoni mwangu. She mdzadze wangu aka usafihi ile namna ila. Ndo subuti wambe na wendo lo dingo udezi wanda pvo lo ndo. Alors ngamu avertisse bo Djaliwa Mwinyi. Et c'est pas une menace. C'est la réalité. Prochainement bo Djaliwa Mwinyi. Ngamdjo hamba ze wi vérité zo hanyu. Fikiri pvambo na daza pvanu ngani mroni bo Djaliwa Mwinyi. Tsipara Abdillah Insa dje Farantsa dje rireraza. Abdillah Insa kadjadjisa bo Djaliwa Mwinyi. Wana mafitsi wanyu una mwezanyu. Mdru yaka humtowani harumwa zenkatsa bo Djaliwa Mwinyi, yahomba libéraux. Shiambo bo Djaliwa Mwinyi. Kanga wandru wa mraoni tsi ndami. Emdru yaka upva zenkatso hanyu bo Djaliwa Mwinyi yahomba libéraux. Nge tsi libéraux hanyu kamdjadjo mrambe ndru mlelelo. Mana mlona zibwinji. Alors, wewe nda wenu djibu bo Djaliwa Mwinyi. Uka wende wana affronter Villeneuve Saint-Georges. Alors, pvangu mi nde kwa affronter bo Djaliwa Mwinyi niwambiye. Ewe vérité. Hatruka una mnaramu. Bo Djaliwa Mwinyi. Hatruka una mpushisheo. Bo Djaliwa Mwinyi. Donc, rangu ngwandzo ike ulibérer ye mbeo hanyu yo. Alors, mdru hamba ze wi vérité prochainement bo Djaliwa Mwinyi ni hapvanu. Ntsina besoin réseaux sociaux. Parce que apvahe kamfanyo siasa mdru ka Komori. Djero nizo Azali djo mnifanya. Bo Djaliwa Mwinyi. Sheni sandjo hapvanu mdru haha bo Djaliwa Mwinyi. Ngamu amujire. Uka utsongonyoshi. Atsinde mbeo hanyu ila. Bo Djaliwa Mwinyi. Tsinde mbeo hanyu ila bo Djaliwa Mwinyi. Tsinde mnaharamu ya zalo hanyu wola. Mwatsu shindo mnika malezi. Bo Djaliwa Mwinyi. Hatru rika udja Farantsa bo Djaliwa Mwinyi amu avertisse niwambiye. Karidja pvehwa ni mdrume. Ohatru. Shiambo bo Djaliwa Mwinyi. Hatruka udja pvulwa nkatsa ni mdrume. Shiambo bo Djaliwa Mwinyi. Utahadhari prochainement weniona. Hatuka udja, isha bwa djali wa mwinyi. Hatuka udja pulwa nkatsani mdrume. Montsi. Rika udja uhatru, rika udja manga, karidja pvehwa ni mdrume. Mbili. Donc wanazibu wao bwa djali wa mwinyi ka wodo tu wanazibu yi. Baze mna hanywa ho wo prochainement weniona. Awende wafunge mbeyo hanyu. Parce que nga azidjo dégénérer. Iyo ya mwando bwa djali wa mwinyi. Amkazo yapvo ntsidjo déraper. Parce que ntsina besoin déraper. Ce n'est pas le jour. Bwa djali wa mwinyi. Amu répéter. Ce n'est pas le jour ya mi udéraper. Non. Ngenyi na hiro heli mdingo udjire mefuba bwa djali wa mwinyi. Ndjo kana adabu mkena mastehi. Ntsina besoin ya uhweshelezi za ze ndrongo zo hanyu bwa djali wa mwinyi. Pourquoi? Wambeni ngwadjuwao ushamfu hanyu. Apvo ntsina besoin ya umwambiyani izo wambeni wadjuwao. Non. Amurongozo pour de respect lelo. Raison de respect bwa djali wa mwinyi. Zinu nimwambiyao lelo. Mana nimwambiyao zinu lelo. Wende wana affronter bwa dji. Dona mbiyo kami, dona mbingo kumdeyani. Alors, sika uhwambiya zinu lelo heza djiri djana. Montsi. Apvo ya pvili bwa dji. Ka mndru nguzalwa dje duniani. Yaone mbaba mndru na mdzadze mndru no wanashe wa mndru wepvulwa no ihantsiwa. Wasankaliwa bwa djali wa mwinyi. Mndru yaseduku yadazi apvo nge lazimu mndru yafe. Ba wo tsi mwanadamu. Kadhalika mwanamme bwa dji. Ni mwanamme. Wenda weni wambiya mwinyi dja adresser wo nawe. Eya pvili. Baada mdzadze mndru na mbaba mndru ne mwanamshe wa mndru. Nde mndrumshe wa mndru hauka wo nde uzalo mndru o wanahe. Emna haramu muhanyu atushe mndrumshe hangu. Mndrumshe ulo innocent. Bwa djali wa mwinyi, ishiyano. Emna haramu muhanyu, yazalo handru zaho, pvatsina mbaba. Hatushe mndrumshe hangu. Mndrumshe innocent, yatsundruma nifanye siasa, le daho lahangu tsi ndela ndruma nifanye siasa bwa djali wa mwinyi. Alors haka unideya ne daza, na nyi mwerenga large mwamba ukaya ngamumdeyoni. Mais cette fois-ci bwa djali wa mwinyi amdja adresser nawe. Nihwambiye bwa djali wa mwinyi. Attention parce que tsilo la dahoni. Mndrumshe hangu elle est pour rien. Halafu, e mwana mwanamshe waho harwariya le daho lahangu, ne mndrumshe hangu halisankada ndro, hasankade mndrumshe hangu. Bwa djali wa mwandjo hufa. Amuhambiyo bwa djali wa mwinyi. Amdjo farandzi. She mna haramu yatushe mndrumshe hangu. Mndrumshe ulo innocent. Yatsuparo renda mndru nayi. Yatsuparo pvwa sheo. Emna haramu muhanyu atushe mndrumshe hangu. Bahe kauli zintsi bwa djali wa mwinyi. Kudja undra solution emna haramu muhanyu. Yazalo handru zaho. Nde mwana mwanamshe waho bwa djali wa mwinyi mna haramu. Ishiyano. Dola mna haramu wola ise silamu yakazwa ze ndrabo. Ika kudja mundra solution wa pvuwa tahamida enda ya mwanterne. Mimi tsatsi porte plainte ngaendao. Sha ngapvo zidjo henda raha na plainte, bwa djali wa mwinyi. Donc, eka kamdjondra solution ya mna haramu wola. Ka dhwamana. Ka ngwandzo e mastehi ya hangu, baze mna ulime weniona uke hama kudja paro niona. Parce que ntsina besoin na bonjour yangu nawe. Hauka undjiya harumwa feri. Wadjo shinda wilaze, watsu ilaza urudi ngo nikazo ndrabo. Lelo ngamdja adresser nawe bwa djali wa mwinyi. Mwambiye uka, hatushe mndrumshe hangu. Et ça, j'en mourrai dans. Mais je ne serai plus jamais en vie. Niwone mndru yetushe mndrumshe hangu, yamsankade heli yandzao. Bwa djali wa mwinyi. Non. Le sandukuni lanyu yilo. Sha bwa djali wa mwinyi. Le sanduku lanyu yilo. Ilo mi tsilitshi. Shiyano, amurépéter bwa djali wa mwinyi. Emba isanduku yanyu iyo. Namstope batani. Ba yo tsi nde mbeni ya djana. Mbeni nyindrwadji. Alors eka ngwafikiri uka pvala le daba lanyu ilo emna haramu wanyu. Akabutushe famille hangu. Lelo yarware mndrumshe hangu. Kabala ngaridjo udaza ridotseha. Emba isanduku yanyu yo bwa djali wa mwinyi. Iyo mba isanduku ya kipusheshewo ya kishamfu. Alors, kamdjali sauzi. Siswanda mi, siswanda ni. Amdjo mabanize wi vérité. Alors, londo djawabu la hangu nani? Na wewe, we bwa djali wa mwinyi tsi ndaye. Tsi nde mna haramu mwana mwanamshe waho. Ona, tsi nde mna haramu yazalwa ne mwanamshe waho bwa djali wa mwinyi. Non. Nda we bwa hadji hauka wende wanikaza ze ndrabo ndo amba ngamdo mdeyani. Donc, Apvo wenda wenu djibuo. Hauka wende dani hangu, we dani hangu bo Hadji. Kande mbanda ya mafitsi waifanya Mbeni, nde sherumbe washipiha Mbeni. Esha tsonga wabura iha bo Djaliwa Mwinyi wapashe rumbe shaho shila, isho nde shanifunga bo Djaliwa Mwinyi. Alors, Djaliwa Mwinyi. C'est à toi de voir. Sha tsina urantsi mdrumshe hangu Inosa ya sankadiwa parce que nyi wadjeuri. Wana udjeuri wahanyu wao. Wasa wakaza kifu Mbeni. Shiyango bo Djaliwa Mwinyi. Uwana ulaba no wana madharau mwado wafanyi wadjomba hatru Mbeni. Wakaza kifu usoni mwatru si wana nasho hao. Shiyango. Mwenzangu ngamdjo uredjei mitsongomani. Bo Djaliwa Mwinyi. Ngamdjo uredjei mitsongomani. Mwende mwake misiruni ula. Shika mna uka Mbeni mdo ripvwashe uno abezo mwandzao. No. Sikaza ya bo Djaliwa Mwinyi. Mdjo uredjei masambuni mwakaya. Bo Djaliwa Mwinyi. Mana mlo wadjeuri ntsi. Kimbuzi yo hanyu kamdje régler bo Djaliwa Mwinyi. Ngamdjo amba ze 1970 vérité. Bo Djaliwa Mwinyi. Sikira mburada za katsumrani. Ngamdjo pvwe masambu yanyu yayo. Mse misiruni ya Salimani hula mwende mwabaki. Tsi wana zibiwa hanyu. Pvanu katsumrani. Anu mastehi. Lafika ngamfikiri ngamdjo koma emdrumshe hangu, emdrumshe hangu. Wandru wadotseha, no. Kanga wandru wadingu komelo wandru washe hao wetseha. Mimi ntsaparo pva mdrumshe wa mdrumshe wo. Bo Djaliwa Mwinyi. Il s'agit d'une affaire politique, eka Djaliwa Mwinyi. Ngwesho wandru wa Ngazidjani wetowa na maneno wala wandru warumwa uha affaire politique. Na yo tsina ula she bo Hadji. She mbuzi yo hanyu, na mtsahe mande mwilise, mtsitseze buni mwireme. Bo Djaliwa Mwinyi. Atsi do pvira yamba ukana ngu vumbwe mdrumshe hangu ba tsi tsongo adumbiziwa. Ntsi paro rombe mdrumshe hahe. Bo Djaliwa Mwinyi. Ako mi tsi nde natsonga adumbiziwa bo Djaliwa Mwinyi. Bwa. Eka ngwambo ukaya mimi nde natsonga yadumbiziwa ntsaparo rombe mdrumshe hahe. No. Ako mi tsi nde natsonga adumbiziwa. Nde comportement yahe. Bo Djaliwa Mwinyi. Alors, na mwenidjidjule ndazi. Mfunge mbe ya madzi yanyu. Raze ndrongo zedjenda ho djumwa pvanu, parce que ngazidjenda ho djumwa pvanu. Na mi ngamdjo mwambiyani. Tsina urigole nda mi nanyi bo Djaliwa Mwinyi. Apvo na mprépare. Ba mi tsisa tsi préparé. Na mprépare. Zanyu zangu nawo bo Djaliwa Mwinyi zikaza yapvo. Kamkona mo mdzadze hangu. Ya sankadiwa na mbaba hangu. No wanashe hangu. Lelo nde mdrumshe hangu bo Djaliwa Mwinyi. Alors attention à la marche. En touchant là où vous devez pas toucher. Shiya ndo bo Djaliwa Mwinyi zo nwambiao. Ye mzungu ye hwamba attention à la marche en descendant du train. Mi ngamhambio ka attention à la marche bo Djaliwa Mwinyi. En touchant là où vous devez pas toucher. Apvo hwisa hwishiye zo naka uhwambiya. Ngawe manga ngasina maha 300. Bo Djaliwa Mwinyi ulala rinyo dja manga. Hudja Farantsa. Wewe shiya ze train za manga izo ziko hwamba. Attention à la marche. En descendant du train. Utsidjo pvuha mvubwe. Mi ngamhambio bo Djaliwa Mwinyi. Attention à la marche. En touchant là où vous devez pas toucher si vous voulez pas la réponse. Bo Djaliwa Mwinyi. Izo zikaza pvwe zangu nawe. Ngamwendo harumwa mdru wa pvili, nidjadresse naye, enge nidjadresse ne mdru wa raru. Mdru wa pvili nidjadresse wo naye. Ngamdjadresse na Djimba Iswalihi. Ka Djimba Iswalihi nde yaruma négociateur hazamba djana. Samahani watukufu, ukanga mino tungu. Apvo lazima. Ngamdjadresse na Djimba Iswalihi lelo. Nimwambiye zindrwadji. Mwambiye bo Djimba Iswalihi ukaya hu commettre irréparable. Wandru wawapara djana piya, wanipara bo Djimba Iswalihi. Wanambia izo wawambia. Alors leo ngamhambio zindru shina bwa djimba swali. Mba amani lo pvanu, leo, bwa djimba swali. Hutushe huwatsula vimu hutushe bwa djimba swali. Hopvuwa mdru yende yadeye mdjuhu wa kumu. Ngamuredjezo bwa djimba swali. Hukomete irréparable bwa djimba swali, bo bwana djimba swali. Hopvuwa mdru nde yade mwana mnadhwifu, nde mdjuhu wa kumu, bwa djimba swali, wo ndo umtusheo. Montsi. Uka kudja hésiter, hotushe mdjuhu wa Twaibwa mredada. Leo hurudi ngotushe mdjuhu wa kumu. Pour rien du tout bwa djimba swali. Ha uvu wa siasa bwa djimba swali. Ngamwambio ndrongo mbili. Ya amani lo pvanu bwa djimba swali. Amstehi Mari Marshali, mdzadze hangu Mari Marshali. Shiando bwa djimba swali. Amrespecte mdzadze hangu Mari Marshali. Ikao uwo nde mwanamshe waho wanaume wahe mdrumshe hangu. Wo lazima nimrespecte bwa djimba swali. Par contre, ukomete irréparable haukaya, emdrumshe hangu wakati dhwamana wa Mari Marshali no wanaume hahe. Wasa nge dhwamana, nge hudjuma le dingo la hangu nge dhwamana. Ye dhati yahahe isa ngiyo dhwamana harumwa ye maesha yangu ya duniani hata usiku ndjo kufa. Yapvo Mari Marshali kana kaushinda ndziye ntsi divi, ya untsi protéger mdrumshe hangu bwa djimba swali. Mwandzo niwambiye ndro, urudi wishiye. Mdzadze hangu Mari Marshali ngamumrespecte. Yo nde mana ntso déraper. Hauka mi humrespecte ra. Mais cette fois-ci, c'est pur. Hauka tsimloleya ye mwana. Mana tsilole mwanamshe wa Faridi Marshali, na Shakira Marshali, na Feswala Marshali, na Twifa Marshali, na Zudini wa Marshali. Tsiwaloleye mwanamshe hawo bwa djimba swali. Halafu wawambiye ndrongo mbili udjuwe. Kuna ushinda ufanye taratibu hata nimane ne mdrumshe hangu. Ukabeshe Mari Marshali, au beshe Atwifa Marshali, au beshe Gamal Marshali. Wanambiya nirentse mwanamshe hawo, ndjadjo mrantse ika ngamwishiliano ne mwanamshe hawo. Kuna ushinda bwa djimba swali. Pourquoi? Yayo malezi na martaba ndehe ntso mdru dahoni. Bwa djimba swali. Apvo shitsoka kaunihantsi ho dahoni ho, nde malezi ne martaba yahangu ne mastehi yangu nawo. Shitsi ndo wana batani wa hauka urumu mdru yandeba ndjo mdjibu, wo mdru yandeya ko lazima ndjo dibe ika ngamwandzo ndibe. Yo hangu tsi ndo wadjoka unikaze ra ayi niriziya, unke kanziya. Bwa djimba swali no. Idjoka unike ra ayi niziye, nde nafsi moyo hangu ne mdrumshe hangu, bahi no wana hangu. Sha tsi ndo mazimedji wangu. Zaye wanu wao piya ngamwastehi. Yo nde mana pvoko, bwa djimba swali. Wende mdru walola dahoni utsodjo paro undra shemedji waho mdzima wahadisi we naye. Mimi mazimedji wangu nisa udjo bisa ngotsodjo nundra mi nawo mabavuni. Katsi dunga na urani djaka shemedji wawo. Leo, ngami shemedji wawo mbaba hawo. Yapvo wawo lazima niwastehi. Niwarespecte bwa djimba swali. Idhan, eka bwa djimba swali ngwandzo sankade mdrumshe hangu, urume mdru ya sankade mdrumshe hangu bwa djimba swali ha uvu. Yamdjo sankada si je veux. Bwa djimba swali. Ori ya siasa. Sha ndzo nimwambiye pvanu. Mana ntso urenda nayi, yani, eshazi ya eda mwitso uroha nde ngozi. Adi mdzadze hangu Mari Marshali, wende yantsongeza ntso udibiya. Uka utushe huwatsula dhimu utushe bwa djimba swali utushe mdrumshe hangu, nde wapvuwe mdjufumo, ba mdjo mdjibu. Eka bwa djimba swali hinga mukazo ndrabo, andzo usome hitima. Na kuna usoma hauka wo pviri hitima bwa djimba swali. Huremwa zindji. Yo nde mana ulwe namna iyo, ulo hypocrite. Bwa djimba swali uremwa hitima zindji. Sha enda wasome hitima ika we tsi nde wapvuwe bwana ola. Bwa djimba swali, imisa mazari mfu usome hitima. Ika we tsi nde wapvuwe bwana ule nusiku mi tso hambiya, no we kusoma. Wadjimba iswali we kuso hitima. Nda some kawe tsi nde waruma ye ola mnaharamu ola mo sandukuni. Nda some hitima bo Wadjimba iswali. Sha ukomete irréparable. Amrespecte Marie Marchal. Hauka ula mndru wa sheo Mbeni, yala harimwa daho, yazalwa ni wandru, na kabila, narudi nadja namloleya. Tsa udjuwa nifanye hama nda weni ke kanono haya hama nda ubo Wadjimba iswali hino. Lazima none hayo. C'est dommage. Wadjimba iswali. Mais, ye jour ndjo kabiriya, Wadjimba iswali. Ngaidjao. Jour ndjo kaudjibu ngaidjao. Halafu tsina udibiya hama nda we. Amdjo diba namna nyindru djina. Ndesha upeteze kabla uwana wo nami uwana wa uvu. Politiquement. Siku ndjo kaudibiya bo Wadjimba iswali tsina udibiya hama nda we. Amdjo towe nafusi. Ewe towe namna hindri. Amdjo pvira politiquement. Mdjo pvira harumwa politique. Nihonese image yahangu bo Wadjimba iswalihi. Welewe bendja ye wondo. Hauka izo ndizo wana bo Wadjimba iswalihi. Wende mndru wa pvili. Mndru wa raru nidjadresse unao. Mdjadresse harumwa omdja Mbeni. Wambiyo kaya ngamwona we ze ndrongo zadjiri, mwono ze ndrongo zadjiri nyi wana wa Mbeni nyontsi piya. Mwishiya ye mndru mshe hangu djana heli ya sankadiwa. Mwishiya heli na sankadiwa mi kaidhuru. Mi kaidhuru katsi sankadiwa, sha ngamwavertisseni nyi wa Mbeni. Kamdjadisa uzilelo. O usiku wahangu ndjo kabibiya. Na mtahadhari nyi wazee wangu mlo Mbeni. Nane ni mwana mu Mbeni na baze mashishi o usiku ndjo kaudibiya. Mana mdjo dibiya. Sha mlindo zidjidje randzi. Na ngazidjo udjidja. Ngazidjo udjidja. Apvo usiku ndjo kaudibiya. Nyi wa Mbeni. Mwono zadjiri djana le daho langu ne mndru mshe hangu. Yalo innocent. Yarengwa yasankadiwa. Kamdjarongowa. Hauka ngamrole sanduku la utsutsu. Amumrepeteni. Nyi mdja Mbeni. Mwono zadjiri djana. Ngamrole sanduku la na haramu. Kamdjarongowa. Usiku ndjo kaudibiya. Falala tsira. Wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.